Tellement place aux allées. Simama mahali huko. Nzambe na lola apambola yo. Mungu wa mbinguni akubariki. Est-ce qu'on bete la Yesu Kristo maboko makasi? Unaweza pigia Yesu makofi ya shangwe. Bien-aimé, toza na prière. Mpendo, tuko ndani ya maombi. Na musalo tozalaki nango ya combattre esprit ya pauvreté. Mkazi tulikuwa nayo ya kupiganisha pepo ya umaskini. Toza na prière lelo lobi. Tuko na maombi leo, kesho et dimanche na Jumapili. Eza mukolo ya anniversaire. Jumapili ni sikukuu ya kuzaliwa ya kanisa. Est-ce qu'on bete la Yesu Kristo maboko makasi? Unaweza pigia Yesu makofi ya shangwe. Bien-aimé dans le Seigneur, Mpendwa katika Bwana, lelo tozo briser prison ya pauvreté. leo tutavunja gereza ya umaskini. Comme il existe esprit ya pauvreté, Gisi kuko pepo ya umaskini, il y a des hommes forts. kuna wenye nguvu, Oyo bakanga batu na kati ya kimobola. wenye walifunga watu ndani ya umaskini. Eza aussi na ba prison spirituelle ya pauvreté. Na kuna pia magereza za kiroho za umaskini. Eza na batu finance na bango eza na kati ya boloko. Kuna watu pesa zao zinafungwa gerezani. Misala ekangami na prison mulili. Kazi zao zinafungwa mugereza ya ulimwengu wa giza. Mbongo koza le kangami na se ya mai. Pesa inaweza kuwa inafungwa chini ya bahari, Peut-être na prison ya se ya mabele. ama mgereza ya chini ya udongo, Peut-être na prison ya nzete. ama mgereza ya ndani ya muti, Peut-être kangami na poubelle ya village. ama inafungwa muyalala ya vijijini. Parce que dans le monde des esprits, Kwa sababu mulimwengu wa kiroho, toilette est en prison, choo nayo ni gereza, poubelle est en prison, yalala nayo ni gereza, forêt est en prison, pori ni gereza, maille est en prison, maji nayo inaweza kuwa gereza, rond-point est en prison, masanganjia pia ni gereza, loge est en prison. nyumba ya wasuda pia ni gereza, Esika bandoki basanganaka ezalaka prison. kwenye wachawi wanakutanaka nayo ni gereza. Parce que soki ba condamné yo na misère na pauvreté batiako na kati ya boloko. Kwa sababu wakakuhukumu mu mateso wanakutiaka njo mugereza. Yango lobi tomona ki Bible zoloba l'homme fort Ndio maana jana Biblia ilituambia mtu mwenye nguvu, babite na ye nyara ama vitu vyake, ezalaka biloko oyo après kubundisa mutu alongi mutu wana azui biloko na ye atiango na prison na ye. inakuwa vitu kisha kumpiganisha mtu, anamupora, anamnyang'anya vitu vyake, anavifanya vikuwe vyake. Maintenant bien aimé dans le Seigneur, Sasa mpendwa katika Bwana, ezana ba santé ya bana na batu na mbongo ezana ba prison mulili. kuna afya ya wanadamu na pesa zao ziko mgereza za ulimwengu wa Et giza, contrôlé par l'homme fort ya famille. iko nachunguziwa na jito ama mtu wa nguvu wa uchawi ya jamaa. Endenge journée alobi ezalaki ya kokweyisa l'homme fort. Na gisi jana tuliangusha jito, Lelo tokobuka prison na ye. leo tutavunja sasa gereza yake, Prison nyonso spirituel. kila gereza ya kiroho Esika bakanga santé mbongo na yo. kwenye balifungaka afya yako, pesa yako, Pokwa lelo ekozala brisé. jioni ya leo tutaivunja. Amen na yo eza bien te. Amen dari. Nazongeli boye. Narudilia tena, Prison nyonso. kila gereza, Ezala se ya mai. iwe ya chini ya bahari, Ezala na zamba. iwe porini, Esika bakanga santé mbongo na yo. kwenye balifunga afya na pesa yako, Lelo okozala libéré. leo utaachiliwa. Na yebite osali na kati ya boloko wana mikoloboni. Sijue siku ngapi, miaka ngapi umefanya mwiyo gereza. Ezana ba musala mususu ya musala prison. Kuna kazi zingine mpendwa, ni makazi gereza. Ozo sala mena kati ya boloko. Unatumika lakini uko ndani ya gereza. Ozo lia me ozana kati ya prison. Unakula lakini unakulia mgereza. Mena ye na poko lelo. Lakini jioni ya leo ninakuja Na ipakolami ya kokoka. na upako ya kutosha. Na ye koloba na ndeko nanga moko azao. Nakuja kuongea na ndugu yangu mmoja yuko hapa. Ke oke kopima na boloko wana. Unaenda toka mwiyo gereza. Pesanga mene Yesu azwa lokumu. Amen my father. Loba na kombo na Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Forme nyonso ya prison. Aina yote ya gereza Esika ba mema santé na ngai. kwenye balibebaka afya yangu,
mbongo na ngai, pesa zangu, réussite percée, kufaulu na kupenya kwangu, lelo ezopima. leo inatoka. Prison nyonso ase ya mai, Kila gereza ya chini ya maji ya bandoki, ya machawi, place bakanga santé, kwenye balifungaka afya yangu, place bakanga mbongo, kwenye balifungaka pesa yangu, place bakanga babie na ngai, kwenye balifungaka vitu vyangu, lelo ezopima. leo vinatoka. Fongola Bible rapidement. Fungua Biblia haraka. Ndeko moko alobi papa, Ndugu mmoja kaniambia, dadi, na yebite, sijue. nzambe na yo pesa nga makasi ya kotémoigner. Mungu wako anipe njo nguvu ya kushuhudia. Yoka, Sikia. témoignage c'est aussi parmi les armes spirituelles. Ushuhuda iko miongoni ya silaha za kiroho Soko yebaka te. kama uju wake. Yo mutu ozalaki na sucre ya 300. Wewe mwenye ulikuwa na kisukari napanda mpaka ku degree 300. Lelo na prière ya une semaine sucre mi stabilisé. Leo maombi ya juma moja kisukari inastawi. Epo lobi non nazoyo kasoni. Kisha unasema niko nasikia haya ya kushuhudia. Yango na ye kaka ko témoigner liboso na yo Ndio maana te. mimi nakia tu mbele yako dadi. Dimanche lekao. Jumapili simama hapo ushuhudie. Soki nzambe asaleli yo loko, Kama Mungu alikutendea kitu, zala na courage ya ko témoigner yango. uwe na bidii ya kuishuhudia. Pour que asala encore. Ili atende tena upya. Oyo yebisaki ngai, Obya uliniambia ezalaki information. ilikuwa tu habari. Eza témoignage te. Haiko ushuhuda. Tozo c'est la témoignage na yo et réconforter bato ebele. Tunangojea ushuhuda wako itie watu nguvu. Loba amen nzambe atombola yo. Amen daddy. Loba na ko témoigner. Sema nitashuhudia. Oh papa na yo kakasoni. Oh daddy, mimi nasikiaka haya. Yo mutokoma kitongo nyonso zo mitoba tonga. Wewe usikila asubuhi ulikuwa unajichomeka mashindano. Pour ko tala nini ya sucre no ikomi na combien. Jua angalia degree ya kisukari imefikia. Zambe stabiliser yango. Mungu anaistawisha. Soni ya nini? Sasa haya ya nini? Témoigner la grandeur de l'Éternel. Ushuhudia ukubwa wa Mungu. Betela Yesu maboko makasi. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Na lobi mabe. Te daddy. Hayibisinga papa nazo kasoni. Akaniambia daddy, niko ajisikilia yangu haya. Na lobi wana eza kindoki. Soni. Nikasema buchawi ya jamaa yako ile haya. Yo yebi ndenge sucre zo tungisa bato. Wewe unajua kisukari inasumbua watu. Muto silikaka te. Mtu usirikake. Eza na biloko okolia te. Kwa vitu venye hawezi kula. Etungisaka yaya. Inasumbuaka. Esoki nzambe asaleli yo grâce. Na kama Mungu anakujalia neema, Témoigner la grandeur de Dieu. shuhudia ukubwa. Betela Yesu maboko makasi. Pigia Yesu makofi ya shangwe. 2 Rois chapitre 25. Wafalme wa pili sura yake 25. Lelo na vendredi na koza kote ya muketo sambeli mingi. Leo na siku ya 5 nitakuwa na ubiri kidogo, kisha tunaomba sana. Fongola Bible rapidement. Fungua Biblia. 2 Rois 25, 28. Wafalme wa pili 25, 28. 25, Sura 25, 28. mstari wake wa 28. Il lui parla avec bonté. Kenda, s'il vous plaît. Tafadhali. Bandana 27. Uanze kwa mstari wa 30e année. Le 27e verset, nous lisons au nom de Jésus-Christ. Amen. La 37e année de la captivité de Joachim, Mwaka wa 32 wa mfalme wa Babiloni. roi de Juda, Okovanda. Naweza kaa. Zambe apambola yo betela Yesu maboko makasi. Mungu akubariki, pigia Yesu makofi ya shangwe. Avancez rapidement. Endelea haraka. Yo mutozo koma. Wewe mwenye uko naandika, Lelo tozo briser prison ya pauvreté. leo tuko navunja gereza ya umaskini. Cela veut dire prison nyonso spirituelle et satanique. Ni kusema kila gereza ya kiroho ya kimashetani. Esika ba emprisonna mbongo na yo santé na yo lelo ekozala briser. Wenye walifunga pesa yako, afya yako, leo ile gereza tutaivunja. Nazo proclamer libération ya prisonnier moko. Niko natangaza kuachiliwa ya mfungwa mmoja. Na pokwa lelo okozala libre au nom de Jésus. Jioni ya leo utapata uhuru wako kwa jina la Yesu. Esoko zondima. Na kama unaamini Kenzambe akeko délivrer yo. ya kwamba Mungu wa ndani anaenda kufungua. Nazolinga na yoka maboko na milolo. Ningelipenda nisikie makofi ya shangwe. Loba na kopo na Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Prison nyonso. Kila gereza Ya mulili. ya ulimwengu wa giza Esika bakanga musala. kwenye walifungaka kazi yangu, Esika bakanga santé. kwenye walifungaka afya yangu,
leo prison wana hiyo gereza ezopanzana. inavunjika. Porte nyonso Kila mlango ya prison ya mulili ya gereza ya ulimwengu wa giza esika bakondana ngai kwenye balini hukumu a perpétuité, milele, condamnation à mort, hukumu ya kifo. doki nyonso Kila mchawi oyo alobaka na kokufela na prison ya mwenye pauvreté, alisema ndakufia mgereza ya umaskini, pokwa lelo nazopima. jioni ya leo niko natoka. Tribunal nyonso ya bandoki Mahakama yote ya wachawi esika bakondana ngai kwenye balini hukumu en perpétuité, milele, balobaka na kobika te, wakasema sitaponaka, na kobongaka te. sitafanyikiwaka. Lelo prison wana Leo hiyo gereza nazopima, niko natoka, nazopima. niko natoka. Maladie chronique, Magonjwa yenye haiponi, bokai chronique, ukavu wenye haiponi, lelo nazopima na prison leo wana. niko natoka ndani. Ga fireman Mimi fireman na kokufela na prison ya maladie te, sitakufia mgereza ya magonjwa, na kokufela na prison ya chômage te, sitakufia mgereza ya kukosa kazi, na kokufela na prison ya pauvreté te. sitakufia mgereza ya umaskini. Lelo nazopima Leo niko natoka condamnation nyonso hukumu yote oyo baloba na kosukela na boloko ya pasi, enye bali ni hukumu naishi mgereza ya mateso. pokwa ya lelo Jioni ya leo na kozala un homme libre. nitakuwa mtu mwenye uhuru, Et si tu crois à ta liberté, na kama unaamini muhuru wako, célébrer pona Yesu Kristo. sherekea, ushangilie, Petela Yesu mapoko makasi. pigia Yesu makofi ya Nalobi si tu crois Nasema kama unaamini partout zola na ngai basi yote que unanifuata. ce soir Jioni ya leo Jésus ake kolibere Yesu anaenda kukufungua finance na yo, pesa yako, musala na yo, kazi zako. na likina yo ko célébrer pona sortie. Ningependa usherekea juu ya kutoka kwako, Etango ozopeta na maboko, wakati unapiga makofi, ozopeta milolo, unapiga shangwe, ozoloba poko lelo, unasema jioni ya leo je dois sortir. hii ni sharti nitoke, Nake kokite na prison oyo, sharti nitoke mgereza, prison oyo nazopima, gereza hii niko natoka, prison ya banyongo, gereza ya madeni, prison ya chômage, gereza ya kukosa kazi, prison ya kokauka, gereza ya ukavu, ya maladie, gereza ya magonjwa, ya échec, ya kushindwa, ya crise financière. kukosewa na pesa. Lelo nazopima, Leo natoka ndani, nazopima, natoka, nazopima, natoka, nazopima, natoka. ndenge nazotambola, Isi niko natembea, nazodeklare niko natangaza sorti na ngai, kutoka kwa yoka ngai. sikia. Lelo nazopima, Leo niko natoka, soki yo kotikala, kama wewe utabaki, moi je sors mimi nimetoka na vie ya banyongo, maisha ya na madeni, vie ya humiliation, maisha ya na madharau, vie ya perte, maisha ya na kupoteza, vie ya blocage, maisha ya vifungo, na vie ya chômage, maisha ya kukosa na kazi, vie ya maladie, maisha ya magonjwa, vie ya komela bakisi. maisha ya kunywa madawa. Napimi, Mimi natoka, napimi, mimi natoka, napimi mimi natoka. toki nyonso Kila oyo mdao akondana ngai mwenye alinihukumu na kozala bokomela bakisi, nitakuwa kukunywa madawa vi na nga mopimba maisha yangu yote, akosa. anadanganya. Lelo Leo nazopima, niko natoka, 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 nazopima. niko natoka. Ntengo ozodeklare Siko te, natangaza, ntengo ozopima, anachoki sunatoka, nazodeklare niko et natangaza, je sors nami natoka. au nom de Jésus, Jesus au name, nom de Jésus. Jesus name. Ange alobaki na Pierre, Na malaika akaambia prends Petro, ton manteau, uchukua fimbo yako, prends la ta ceinture, chukua mkaba la wako, ta sandale, chukua viatu la yako, dangai. nifuate. Pierre adutaki te, Tunakusita, atelemaki na prison, akasimama e mgereza, abandaki kolanda Yesu. akaanza fuata Il Yesu. est écrit, Imeandikwa, ezalaki lokola ndoto, ilikuwa kama or que ndoto, ezalaki réalité. kumbe ilikuwa kweli. Pierre Petro apimaki na prison, akatoka mgereza. yo mpe na poko lelo, Wewe jioni ya ntengo leo, ozodeklare Yesu mon unatangaza, Dieu mon roi, my God, te my King. ntengo wana ozopima Yesu uko na natoka, kompo na Yesu Kristo. kwa jina la Yesu. Pima na kati ya prison wana, Toka mwenye gereza, prison ya servitude, gereza ya utumwa, prison ya humiliation, gereza ya prison ya celibat. gereza ya ushindi. Pima, Toka ndani, pima, toka ndani, pima, toka ndani, pima, toka ndani, pima, toka, pima toka. na kompo na Yesu Kristo. Jesus name. Through
trop c'est trop. Yatosha. Lelo nazopima. Leo niko natoka. Trop c'est trop. Yatosha. Lelo nazokite. Leo niko natoka. Ba collègue ya prison. Marafiki wa gereza. Boyoka ngai. Munisikie. Lelo nazopima. Leo niko Ba natoka. collègue locataire. Marafiki wa Ba collègue piaquer. wenzangu Ba bakosema. collègue chômeur. Wenzangu bakosema. Lelo nazopima. Leo niko natoka. Lelo nazopima. Leo niko natoka. Ba collègue. Bari Oyo wenzangu. tokutana kanabino. Tunakutana Na nao. porte ya médecin. Kumulangu ya Na mganga. rendez-vous na hôpital. Kukutana na Lelo nazopima. Leo niko natoka. Tokokutana na bino. Tutakutana Na église Emmanuel. kanisa Imani. Place na kotémoigner. Enda shuhudia. Tengo so déclarer Tunatangaza que l'onction de Dieu pako ya Mungu esunga yo ikusaidie. na poko lelo. Jioni ya leo. Pima na prison Toka wana. mgereza. Pima na prison wana. Toka mgereza. Oya kanga mpongo na yo. Alifunga pesa. Pima. Toka. Oya kanga sante na yo. Pima. Toka. Na kompo na Yesu In Christ. Jesus name. Loba eya. Hey, Yesu. Merci pour la libération. Asante juu ya uhuru yangu. Poko lelo. Jioni ya leo. Nazopima. Niko natoka. Prison ya bakisi. Nazobima dadi. Chaque matin namelaka bakisi. Nazobima nakati. Prison ya chômage. Nazobima. Bamusu bakendaka mosala ngai natikalaka na ndako. Nazobima. Prison ya humiliation. Nazobima papa. Prison ya bokai. Nazobima nakati. Prison ya blocage. Lelo nazobima. Bamusu bazokenda ngai nazotikala nsima. Nazobima dadi. Prison ya maladie. Nazobima. Prison ya banyongo. Nazobima nakati. Prison ya banyongo. Dadi nazobima. Lelo kosala nini? Nazobima. Bandako marché ozodeklare Tembea huko na ke lelo nazopima. sema leo mimi natoka. Active kontima na yo. Washa imani yako. Tengo ozontima ndenge ezosalema. Tu naamini ndio Je vinatendeka. sors. Niko natoka. La foi c'est la folie. Wazimu. Kaka ndenge ozontima. Sisi tu naamini. Te ndenge ozopima na poko lelo. Niko natoka. Que la puissance de Dieu Na uwezo ya Mungu. esunga yo. Ikusaidie. Na poko lelo opima. Jioni ya leo utoke. Opima. Toka. Onote. Telema place ozali. Telema place ozali. Simama kwenye huko, simama kwenye Telema huko. place ozali. Simama. Yaya que le diable veuille ou pas. Mpendo shetani haitiki ama kataa. Lelo ozopima. Leo uko natoka. Esika nyonso bamema mbongo na yo. Fasi yote balibeba pesa yako. Bamema finance na yo. Balibeba uchumi yako. Bamema santé na yo. Wakabeba afya yako. Lelo okopima. Mpendo leo unatoka. Pesanga mena nzoto mnene. Amen daddy. Loba lelo na zopima. Sema leo niko natoka. Prison ya homme fort. Gereza ya mwenye nguvu. Ya pauvreté. Wa umaskini. Lelo na zopima. Leo niko natoka ndani. Prison ya maladie. Gereza ya magonjwa. Lelo na zopima. Leo mimi natoka. Ah? Yes daddy. Okosala nini? Nazobima papa. Okotikala na kati. Te daddy. Biloko kolia ya prison. Nazobima. Ah? Nazobima. Ozopima. Nazobima daddy. Petela Yesu maboko makasi. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Telema place ozali balancer verset biblique. Simama kwenye huko, tuma andiko ku screen. 37e année. Ilikuwa mwaka wa 30. 37 ans. 37e Miaka année. 37. Mutu aza na kati ya boloko 37 ans. Miaka 37 mtu iko gerezani. 37 ans. Miaka 37. Bien aimé, Mpendwa, ezana bato ba sirva ba mi en sortir akite na kati ya boloko. kuna watu wenye bakuponyokaka gereza Bakufela na kati. bakakufiaka ndani. Surtout prison famille na bino. Zaidi hiyo gereza ya jamaa yenu Eboma bato ebele na kati ya kimobola. iliuwaka watu wengi muumaskini. Bakangama Balifungwaka e babima na prison te. kisha bakutoka mgereza Bakufela na prison. bakakufia ndani. Bakundama na ba prisonnier. Bakazikwaka muna bafungwa Me wengine. yo. Na wewe Okukufa na kati ya prison ya maladie wana te. hautakufia mgereza ya magonjwa. Pesanga ameni ya zoto mnene. Amen my father. Na deklare likolo na yo. Natangaza juu yako. Situation za na kati. Hali uko ndani. Eza prison bakotisi yo. Gereza wamekuingiza ndani. Okokufa na prison wana te. Lakini hautakufia mwa gereza. Loba na kopima. Sema nitatoka. Na kopima. Nitatoka. Na kozala parmi ba survivants. Nitakuwa miongoni ya watu wataponyoka. Oyo bakopima na prison. Wenye wataponyoka mgereza. Amen na yo eza bien te. Amen my father. Roi oyo 37 ans. Mfalme miaka 37. Joachim, roi de Juda. Yoyakimi mfalme wa Yuda.
le 27e jour du 12e mois, le 27e jour du 12e mois, siku ya 27 ya mwezi wa 12, Evil-Mérodach, Evil-Merodaki, roi de Babylone, dont la première année de son règne releva la tête de Joachim. mfalme wa Babiloni alipoanza kutawala mwaka huo, Roi de Juda, le tira de prison. mfalme wa Yuda akamtoa gerezani. roi Oyo asali combien d'années? Huyu mfalme anafanya miaka ngapi? 37 années. Miaka 37 Azana kati ya prison. iko tu gerezani. Babundisa ye, Balimpiganishaka, balonga ye, bakamushinda, bakanga ye, bakamfunga, bamema ye na boloko. bakambeba mgereza. Une année, Mwaka ya kwanza, 2 ans, ya pili, 3 ans, ya tatu, peut-être espoir ezalaki. mara nyingine tumaini ilikuwa ingali. Mais tango ekomi 10, Sasa ilifika mwaka ya 10, ekomi 20, mwaka ya 12, espoir ezali suste. tumaini kaanza potea. Mais Bible ezoloba, Lakini Biblia inasema un jour, kuna siku, na 27e jour, siku ya 27 ya 12e mois, ya mwezi wa 12, Evil-Mérodach, Evil-Merodaki, nouveau roi, mfalme mpya, roi ya kala kufi, mfalme wa zamani akafariki, et roi ya sika mfalme mpya atombwami. akainuliwa. Et première décision na ye, Uamuzi wake wa kwanza ezalaki ya kotire roi Joachim na kati ya prison. ilikuwa ya kutoa mfalme Yoyakimu ndani ya gereza. Et Bible zoloba, Na Biblia inasema Joachim mata, Joachim Yoyakimu panda azui grâce akapewa neema epai ya roi oyo kwa mfalme huyu, na ane ya renye na ye, mwaka wa utawala wake alongoli ye akamtoa na kati ya boloko. gerezani. Après longues années, Kisa miaka mingi esika espoir ezalaki lisusu te. kwenye tumaini haikukuwaka tena. Ya soki malade umeli, Pendo, kama magonjwa inadumu, parfois mutu aperdre espoir. mara nyingine mtu anapoteza tumaini. Soki pasi edire, Kama mateso inadumu, parfois mutu akomprendre akape aperdre espoir. mara nyingine mtu anaelewaka anapoteza Mais tumaini. nazo mituna, Lakini niko na jiswa, Joachim asambela ndenge nini Yoyakini aliombaka namna gani pour que nzambe alongola ye na kati ya prison? ili Mungu amtoe gerezani? Roi oyo Mfalme huyu Joachim azwi ngolu na miso na ye. Yoyakini akapata kibali macho Et yake. Bible zoloba ezalaki un nouveau roi. Biblia inasema ilikuwa mfalme mpya. Cela veut dire l'ancien roi azalaki Ni akufi. kusema mfalme wa zamani alikuwa amefariki. Na poko lelo Jioni ya leo na ye kuannonce yo un nouveau roi. nakuja kutangazia mfalme Ce mpya. n'est pas un ancien roi ya famille na Aito yo. mfalme wa zamani wa Le chama. nouveau roi na yo koteya yo. Mfalme nakuja Son kuhubiri. nom c'est Jésus-Christ. Jina lake Jesus Christ. Asi atombwami. Ameshainuliwa. Aza na ngwende na ye ya bokonzi. Iko mkiti chake cha E na ufalme. poko lelo Na jioni ya leo ake kolongola yo na prison. naenda kukutoa gerezani. Quel que soit dire ya pasi na yo. Haijalishi Je crois ce soir, naamini le nouveau roi mfalme mpya ake kolongola yo na kati ya chômage. naenda kutoa mkukosa kazi. Pesanga amen. Amen. Ozala tire na kati ya prison. Toke mgereza. Pesanga amen. Amen, my father. Ozala tire na kati ya maladie. Toke mumagonjwa. Le nouveau roi Mfalme ake mpya kolongola yo na pasi. anaenda kutoa mateso. Malgré mikolo Ijapokuwa masiku oyo umeli na kati ya problème. zenye unadumu na Pokwa lelo jioni ya eza leo pokwa ya libération. jioni ya uhuru wako. Loba na kompo na Yesu Sema Kristo. kwa jina la Yesu. Lelo eza mukolo na Leo ngai. ni siku yangu. Lelo Leo nakosambela prière ya Joachim naomba maombi ya Yoyakini oyo ekomela Joachim vyenye vilifikia eke Yoyakini kokomela ngai. vinaenda nifikia na mie Soko leo. pesinga amen. Amen, my father. Butu ya lelo Usiku ya leo ekotana te. haitaisha. Nzambe ake kochange likambo na Mungu yo. anaenda badilisha historia yako. Pesanga mene moto epela. Amen, daddy. Loba lelo nazopima Sema leo niko natoka prison nyonso gereza yote ya maladi ya magonjwa oyo na umeli na kati. yenye mimi nadumu ndani. Lelo nazopima Leo niko natoka. nzambe ya Joachim Mungu wa Yoyakini oza nzambe na ngai. acha Mungu wa ndani. Lelo nakosambela Leo nitaomba et je dois sortir na sharti nitoke lelo leo. le nouveau roi Mfalme mpya qui est Jésus-Christ ambaye ni Jesus Christ
akolongolanga na banyongo, atanitosha mu madeni, akolongolanga na pasi, atanitosha mu mateso, akolongolanga na malédiction, atanitosha mu laana, akolongolanga na maladie, atanitosha mu magonjwa, akolongolanga na chômage, atanitosha mu kukosa kazi, akolongolanga na humiliation, atanitosha mu mazarau, akolongolanga na vie ya limitation. maisha ya mipaka. Et si tu crois, Kama unaamini kuya wane kwela yo, ya uwezo ikuangukie, lelo zopima, leo uko natoka loba na kompo na Yesu Kristo. kwa jina la Yesu. Quel que soit mikolo, Haijalishi miaka, lelo eza mukolo na leo ngai. ni siku yangu. Maboko na yo eza bien te. Asifurahie mikono yako. Est-ce qu'on beta makasi koleka wana? Piga makofi zaidi. Soko beti makasi, Ukipiga makofi lola efongwamela yo. ikufungukie. Shaka palila. Abimisia na kati ya prison. Anamtoa mgereza. Eloko liboso. Kitu ya Ce kwanza soir, jioni ya leo, le Dieu de la Bible, Mungu wa Biblia, je vous prêche un nouveau roi. na wahubiri mfalme mpya, Le roi des rois. mfalme wa wafalme. Il s'appelle Jésus. Jina lake Jesus. Le roi qui kotiro na kati ya prison. Leo anaenda kutoa mgereza. Yaya ntimela ngai. Pendwa niamini. Aujourd'hui tu dois sortir. Leo sharti utoke. Etango atire na Na prison. wakati alimtoa mgereza, Eloko liboso ekomeli. kitu ya kwanza alimufikia, Il lui parlait avec bonté. akamwongelea na wema wote. Nazo sambela après prière oyo. Na niko naomba kisa maombi, Na bato baza kosololisa yo bien na te. watu wakuwa na kuongelesha vizuri, Bakobanda kosololisa yo bien. wataanza kukuongelesha vizuri, Parce que l'onction de Dieu kwa restaure. sababu upako wa Mungu inarejesha. Pesanga mene lata nzoto. Amen, Papa. Nazomona bato baza kobude yo. Naona watu walikuwa na kusula, Bakosenga audience bakutana na yo. watalomba bakutane na wewe. Je libère l'onction. Naachilia upako Ya barua kosololisa yo ya bien. wafalme kukuongelesha Ba vizuri, president bakosololisa yo bien. maraisi watakuongelesha Jusqu'à ce vizuri, que bandoki bakokamwa. ana wachawi Mais watashangaa. mokonzi azosimba yo boye. Sasa bosi anakugusa hivi, Yo zanani. wewe uko nani? Loba le Dieu de mon père. Sema Mungu adazi wako Alokolanga na boloko. nitoa Na gerezani, koma na étape ya vie. imefika mkipindi Où les rois ufalme bakoparlenga na bonté. ataniongelesha na wema Et ce yote. continue ekomela yo. Naamini acha Ce vikufikie, continue ekomela yo. naamini vikuguse. Namoni bakonzi. Nimeona wafalme Kobeta na yo masolo lokola ba master. kuongea na wewe kama marafiki. Wow. Pesanga mene lata nzoto. Amen, my father. Namoni bakonzi. Nimeona watu wakubwa, Apimi na biro na ye. anatoka muofisi yake, Aye na salo. anakuya msebuleni, Avandi. anakaa, Ayebiso kumela nini? anakuambia utakunya nini? Naza na kafe. Niko na kofi, Naza na tea. niko na chai, Naza na mai. niko na maji, Naza na jus. niko na juice. Olobi te. Sema hapana, Na komela te. sitakunya Alobi kitu. non, s'il vous plaît. Anasema tafadhali, Okobima na biro na ngate sa hawezi komela. toka muofisi yangu hivi. Yo moko Wewe zolenga. mwenyewe Me unatetemeka, omoni mokonzi ya mboka. unaona Ye rais moko wa alobi. yeye peke anasema Bobongisela ye kafe. mumutengeneze Boya na mipale. mkuya na mimi Moko ya ye moko ya ngai. yake na yangu. Olobi na zolota. Unasema niko na lota To na zo vivre. ama niko na vishi Oyo na sakolia. yenye dadi iko na A ma tabiri qualité de prophète. kama nabii wa Et Jehova. là dans zoto na vie na yo. Ivae mwili Le roi vous parlera en bonté. mfalme atakuongelesha Yaya vizuri. ndimelanga ekokoma. Ndo niamini vitafika. Je Bose reçois. mesha wana. Bibi ule bosi wa makali makali Pona yo. kwako, Après service oyo. kisha hii huduma Batu bakoloba osimbikisi. watu watasema uligusa nao. Comment un prisonnier. Namna gani mfungwa Roi bandi ko parler ye en bonté. mfalme anaanza muongelesha vizuri? Come on, daddy. Tombola maboko mimbele na libere loko. Inua C'est mikono miwili fort. niachilie kitu, ni kitu ya C'est nguvu, fort. ni kitu ya nguvu sana. Je libère la grâce. Naachilia neema, Na libere faveur. naachilia favor Ya bakonzi. ya wafalme, Les hommes élevés en watu dignité. wanainuliwa sana. Tangu bakomone longe na yo. Wakati wataona sura yako, L'onction ya nzambe kozala likolo na yo. upako ya Mungu itakuwa juu yako, Bakoparle yo a bonté. watakuongelesha vizuri. Bakotombokela batu nyonso. Wanaweza tombokea watu wengine, Soki bakomi siko ozali. lakini wakafika kwenye huko, L'onction de Dieu ekokalme bango. upako ya Mungu itawanyamazisha. Pesanga amene esimba yo. Je reçois, papa. Yes, daddy. Est-ce que mtu moko azopamboma? Yes, daddy, I'm blessed. Ebisa voisin. Ambia jirani, Na yambilisa kolia dadi. napokea unabii ya dadi. O wana eza ya ngai. Hii unabii ni yangu kabisa. Ata
ata tokweli likambo hata tunapata shida, bakotombokela yo watakutombokea we. soki nga nakomi Mimi nikafika, maloba ya papa maneno ya baba ekolata nzoto na vida itavaa mwili maisha yangu. et mokonzi abengi yo viens d'abord ici. Na bosi anakuita kuya kwanza. Je sais que tu es gentil. Mimi najua wewe unakuwa kama Est-ce que tu peux m'expliquer Je, unaweza nifasiria ezalaki ndenge nini? ilikuwa namna gani? Le roi Mfalme asololi na ye na bonté akamfunga, akamsongelesha na uzuri yote, azosolo na ye bien anamwongelesha vizuri. oyo eza signe Ni alama ke moto alongwe na kati ya boloko ya kusema mtu ametoka e gerezani. nazosambela Na niko naomba yo wewe, mesha kozalaka te liboso na yo, mtu mkali hata kuwaka mbele yako. moto akotomboka ntango oza te, Mtu anaweza tomboka wakati me hauko, ntango opimeli lakini ukatokea, okodegashe bonzambe utaonesha ekelamu akoki jamais kotomboka liboso ya mokeli. na hakuna kiumbe Pesanga manelata nzoto. Amen daddy. Loba amen. Amen papa. Loba na kompo na Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Lelo na sopima na prison. Niko natoka. Est-ce qu'on telema to sambela? Je, unaweza simama tuombe tafadhali? Telema to sambela. Simama tuombe. Telema to sambela. Simama tuombe. Tanga. Soma. Et il mit son trône au-dessus du trône des rois qui étaient avec lui à Babylone. Ça c'est l'élévation. Hii ni kuinuliwa. Asali nini? Akafanya nini? Il mit son trône au-dessus des trônes des rois qui étaient avec lui à Babylone. Atomboli Josakim. Akainua Yoyakini. Et azotombola ye. Na iko na muinua. Na mboka na yete. Hapana mwinchi yake. Esika zalaki prisonnier. Ni kwenye alikuwa mfungwa. Mokanga mabimi na boloko. Mfungwa anatoka gerezani. Peba tomboli ye. Kisha wanamuinua. Nazo sambela. Niko naomba. Ozobima na chômage. Utatoka mkukosa kazi. Na elevation bala moko. Kisha pale unainuliwa. Bazo engagé yo. Watakupa kazi. Na promotion. Na unainuliwa pale. Nazo sambela. Niko naomba. Bisiko zali. Kwenye huko. Monte encore. Panda. Monte encore. Panda. Monte encore. Panda. Monte encore. Panda. Prisonniers se bloquent yo. Lelo koza la prison. Amen na yo ezabiente. Amen my Pesanga amen ya bien. Amen daddy. Loba au nom de Jésus. Kwa jina la Na Yesu. sopima na prison. Natoka mgereza. Na elevation. Kisha mimi nainuliwa pale. Yes daddy. Avancez to sambela. Endelesha tu. Je sens l'onction ya ko prier. Naishi upako ya maombi. Et il lui fit changer ses vêtements de prison. Eloko misato. Kitu ya tatu. A changer ye bilamba ya boloko. Akambadilisha mavazi ya gereza. Parce que chaque prisonnier, Kwa sababu kila mfungwa, chaque prison, kila gereza ezalaka na bilamba na yango. inakuwa na mavazi yake. Prison ya celibat ezalaka na bilamba ya celibat. Gereza ya ushimbe inakuwa na mavazi ya Soki ushimbe. bakangi na prison ya celibat ya mulili. Baka kufunga mgereza ya ushimbe ya giza. Balongolaka yo elamba ya mariage. Bana kutoshaka vazi ya ndoa. Balatiso bilamba ya celibat. Bana kuvalisha vazi ya ushimbe. Yango tango zo tambola. Kwa maana wakati uko natembea, Garçon ya seria akomona yote. kijana mwenye iko seria hawezi kuona. Me batata ya batunde bazomona. Lakini Yo. bwana watu ndio wanakuona. Bato bazoya kaka kosakana na yo. Watu wanakia kuchezesha Parce que kwa sababu bazomona biko naona peut-être un bazomona ndumba, mara nyingine wanakuona mbaraga, bazomona forme libre. wanakuona mwanamke Parce wa que kila mtu. ténèbres Kwa sababu ulimwengu wa giza elongolaki yo bilamba ya mariage. ili kutoa mavazi ya ndoa. Maintenant na cadre ya maladie na pauvreté. Sasa mungazi ya magonjwa na umaskini, Kitoke kolongola yo bilamba ya richesse. uchawi inaweza kuondoa mavazi ya utajiri, Ya ba opportunité. ya mafursa, Ya réussite ya ya élévation. kufaulu na kuinuliwa, Elatisio bilamba ya pauvreté. inakufalisha mavazi ya umaskini. C'est l'échec de Zolanda yo. Ni kushindwa ndio Ba nakufuatilia, problème Zolanda yo. shida zinakufuatilia. Mais Bible lobi. Na Biblia inasema Tango apimi na prison. wakati alitoka gerezani, Eloko ya misatu basalaki. kitu ya tatu walimfanyia, Ba changer bilamba ya prison. bakambadilisha mavazi ya Na gereza. tomboli loboko nanga likolo na Nainua pokolelo. mkono wangu juu jioni ya leo, Na bandiko sampe la pona yo. naanza kukuombea Sampe na lola. Mungu wa A mbinguni changer yo bilamba ya bokangami. akubadilisha mavazi ya wafungwa, Elampa nyos kila mavazi ya prison. ya gereza. Sampe na lola ake ko changer Mungu yo. wa mbinguni anakubadilisha. Loba na kompo na Yesu Sema Kristo. kwa jina la Yesu, Kanzaka ya malade. koti ya magonjwa, Bilamba nyonso ya prison. mavazi yote ya gereza Lelo na zobwa kango. leo mimi naitupa
Bartime abwaka. Bartima alitupaka. Ngape na Na zobwaka. mimi natupa Bilamba ya tension. mavazi ya pressure, Ya diabete. ya kisukari, Ya HIV. ya HIV. Lelo na zolongola yango. Leo naitoa Bilamba ya pauvreté. mavazi ya umaskini, Ya échec. ya kushindwa, Ya marqué le pas. ya kupiga hatua. Lelo na zolongola yango. Toa hayo. Et puis na zopasola. Kisha mimi naipasua Et pasua. puis na zotumba. Kisha mimi naichoma choma. Joseph Yusufu abimamba la moko na prison. alitoka pale pale mgereza Azonga lisusu te. na kurudia tena ndani. Josakim Yoyakini balongola ye na prison. balimtoa mgereza Azonga kamba la mibale te. akurudia mara ya pili. Yo pe Na wewe na service oyo mutuma hii ozolongwa lipela. uko natoka na utarudia. Loba fire. Fire. Balongole bilamba ya prison. Wakamtoa mavazi ya gereza, Balatise bilamba ya sika. wakamvalisha mavazi mapya Ya minei. ya ine. Et Joachim mangea toujours à sa table tout le temps de sa vie. Alia na mesa ya mokonzi. Alikula kumeza ya mfalme Tili wana ye. mpaka siku alikufaka. Priere ya lelo na lobi. Maombi ya leo na kesho Makambo kokomela yo. yenye vitakufikia Ekomema yo ti na suka ya vina yo. vitakupeleka mpaka mwisho ya maisha yako. Tombola maboko mibale place ozali. Inua mikono miwili juu kwenye huko. Josakim Yehoyakini ti na suka ya vi. mpaka siku alikufaka Alia na mesa ya mokonzi. alikuwa anakulia kumeza ya mfalme, Ezalaka na ba table royale. anakuwa na meza ya kifalme. Nazo sambela. Niko Ta naomba réussite. faulu kwako Ezala jusqu'à la fin de ta vie. ikufate mpaka mwisho wa maisha. Bakobengaka yo jamais ancien pasteur. Abata kuitaka wewe uko mchungaji wa zamani mwa uliangukaka. Oh chrétien ya kala. Oh mkristo wa zamani ushaanguka. Oh ancien bogare. Oh bogare wa zamani. Oh ancien millionnaire. Oh milionea wa zamani. Non. Hapana. Nake kosambelela yo. Enda Eloko kuombe. eza likolo na yo. Kitu iko juu yako Ekozala likolo na yo jusqu'à la fin. itakuwa juu yako mpaka mwisho wa maisha yako. Pesa mene elata nzoto. Amen. Loba papa ngai yoyo. Papa, je suis là. Eloko ekomela Josakim. Kitu ilifikia Yoyakini Eke kokomela ngai. inaenda nifikia na mimi. Nake kobima na prison. Naenda toka gerezani. Roi ya sika. Mfalme mpya Ake kolongolanga na prison. anaenda nitoa gerezani. E na poko lelo. Na jioni ya leo Elamba nyonso. kila vazi Ya échec. ya kushindwa, Ya mendicité. ya kulombalomba, Ya pauvreté. ya umasikini Nake kopasola yango. ninaipasua Lelo eza suka. leo. Njo mwisho Nakolia na mesa ya mokonzi. nakula kumeza ya mfalme Parce que nazali na race royale. kwa sababu niko na damu ya kifalme. Loba fire. Fire. Tombola maboko mibale likolo moto Inua epele. mikono miwili juu, fire inawaka hapa. Loba au nom de Jésus. Sema kwa jina la Yesu, Na kombo na Yesu Kristo. kwa jina la Yesu Kristo. Promesse. Ahadi Oyo nzambe alakanga yi. enye Mungu aliniahidiaka Poko lelo. jioni ya leo Eke kolata nzoto. inaenda vaa mwili. Prison nyonso. Gereza yote Ya maladie. ya magonjwa, Ya pauvreté. ya umasikini, Ya échec. ya kushindwa shindwa, Lelo nazobukango. leo mimi naivunja. Kadena ya prison wana. Kifuli ya hiyo gereza, Porte ya prison wana. mulango ya hiyo gereza Lelo ezobukana. leo ivunjike. Peta maboko ebukana. Le feu de Dieu. Yaya uzobuka, Beta maboko. yaya uzobrise, Prison wana. prison wana Ebukana. ezo cede, Ebukana. ezo cede, Ebukana. ezo cede. Jésus est. Ozolanda na ndako, Moto peli. ozolanda na eglise, Moto peli. ozolanda na radio, Moto peli. ozolanda na television, Moto peli. ozana Bukavu, Moto peli. ozana Goma, Pa. ozana Kinshasa, Pa. ozana Europe, Lelo. ozana Asie, Kadena. ozana États-Unis, Ya prison. yaya, Ya bo mama. ozana prisoni, Ya bo papa. lelo buka, Buka buka. lelo brise, Lelo ebukana. rekite, Nengo zobeta maboko. rekite, Nengo zobeta break, makolo. break, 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 Lelo. shakapilogo, Ezobukana. rikabilaba. Moto peli. Oh my goodness, Moto peli. oh Jehovah, Le feu de Dieu. yaya bondela, Chauffeur. ozali kolo, Beta maboko. ozana se, Beta makolo. kolemba te, Moto peli. kozala distrate, Yahweh. Honote. Yes. Josakim. Yoyakini Il a survécu à la malédiction d'exil. aliponyokaka laana ya ukimbizi, Parce que l'exil c'est la malédiction. kwa sababu ukimbizi ni laana. Nazo sambela na poko lelo. Niko naomba jioni ya leo, Yo. wewe Ozala parmi bato bako vivre uwe miongoni ya watu wataishi na malédiction
ya pauvreté ya famille na yo. Watu wataona laana ya maskini wa jamaa. Bo bako vivre. Watu wataishi. Bako surmonter. Watu watashinda. Malédiction ne koboma bangote. Hiyo laana haitawaua hao. Il a survécu. Alishinda. Na malédiction ya exil. Alishinda laana ya mkimbizi. Bazalaki na exil, c'était la malédiction. Alikuwa mkimbizi, ilikuwa laana. Bamsuba kufa na exil. Wengine walikufia mkimbizi. Mais ye après 37 ans, lakini yake sa miaka 37 akashinda. Zambe a restauré ye. Mungu akamrejesha. Yango nalingi na loba na ndeko na ngai. Malgré des années ya passe. Ijapokuwa miaka za Zambe na lola. Mungu wa mbinguni akeko restauré yo. Akukurejesha. Loba au nom de Jésus. Kwa jina la Yesu. Na pokwa lelo. Jioni ya leo. Prison ya maladie. Gereza ya magonjwa. Ya pauvreté. Ya umaskini. Na zopima. Leo niko natoka na. Na zopima. Ninatoka na. Na zopima. Ninatoka. Na zopima. Ninatoka. Pima. Toka. Pima. Toka. Na kompona Yesu. Jina la Yesu. Le feu de Dieu. Les prison nyonso. Il y a maladie. Il y a échec. Jesus. Il y a pauvreté. Au nom de Jésus. Ozobima. Hey. Ozobima. Hey. Ozobima. Hey. Ozobima. Hey. Trop c'est trop. Hey. Trop c'est trop. Hey. Trop c'est trop. Hey. Lelo. Ozobima. Yaya bima. Ozobima. Yaya bima. Toute prison. My goodness. Des maladies. Jehovah. Des pauvretés. Yaya bima. Lelo. Yaya. Ozobima. Sambela. Ozobima. Yaya. Trop c'est trop. Yaya. Chauffez. Sambela. Chauffez. Sambela. Chauffez. Sambela. Votre pays. Yahweh. Engozo sambela. Yahweh. Engozo meta Yaya maboko. beta maboko. Baluka na gauche. Osabaluka na gauche. Baluka na droite. Osabaluka na droite. Beta maboko. Osavondela. Beta makolo. Shikalipo kaya. Ezatan ya Rikalipo prière. koya. Lelo. Yaya bondela. Lelo. Yaya sambela. Prison nyonso. Shikoriba baba. Il y a malédiction. Sambela yaya. Il y a échec. Yaya bondela. Il y a maladie. Osabeta maboko. Au nom de Jésus. Osabeta makolo. Ezopela. Yaya sambela. Ezopela. Yaya bondela. Lelo bima. Bimana kati. Lelo bima. Bimana kati. Lelo bima. Bimana kati. Lelo bima. Bimana kati. Lelo bima. Bima baba. Entre peli. Bima baba. Le Yaya feu. bima. Yahweh. Prisoner. Kolo. Ezabukana. Entre peli. Shikabradaba. Ado. Yaya. Ado. Le feu. Ado. Le feu. Ado. Oh Ado. my goodness. Le feu. Yaya sambela. Beta maboko. Yaya bondela. Lelo. Tego sabeta maboko. Prison wana. Osabeta makolo. Ozobima. Ozobima nakati. Ozobima. Tego ozoganga. Ozobima. Tego ozosambela. Ozobima. Tego ozotambola. Ado. Yebasi karibo. Ado. Yaya. Ozobima. Shetere bobo. Lelo. Yaya bondela. Bisika nyonso. Yaya sambela. Bakanga yo. Sikaprira. Libota na yo. Yaya. Lelo. Fire. Ozobima. Le feu de Dieu. Ozobima. Le feu de Dieu. Ozobima. Le feu de Dieu. Votre peli. Ozolanda na ndako. Votre peli. Ozobeta maboko. Bakisa moto. Yaya bondela. Bakisa fire. Yaya sambela. Ozo chauffer. Yaya kolembate. Ozo kota Yaya bosito. kolembate. Lelo. Lelo. Prison nyonso. Ebukana. Bisika. Ebukana. Bakanga yo. Aya baba. Libota na yo. Aya baba. Bongo na yo. Aya baba. Santé na yo. Yaya brisé. Lelo. Brisé. Votre peli. Brisé. Votre peli. Brisé. Chauffé. Brisé. Le feu. Brisé. Moto. Pasola. Yahweh. Pasola. Epeli. Brisé. Jésus est. Brisé. Kolo. Brisé. Votre peli. Oh ya. Chauffé. Chauffeur. Chauffé. Pelissa. Chauffé. Pelissa. Chauffé. Pelissa. Chauffé. Pelissa. Lelo. Kolo na yo. Pelissa. Lelo. Shagabiraba. Kolo na yo. Pelissa. Ozobima. Ebima. Ozobima. Obima. Votre peli. Lelo. Epeli. Ozobima yaya. Epeli. Ozobima yaya. Engozo chauffé. Pelissa moto. Engozo beta maboko. Pelissa moto. Engozo beta makolo. Kolembateo. Engozo baluka na gauche. Kolembateo. Engozo baluka na droite. Kolembateo. Lelo. Lelo. Prison nyonso. Esobukana. Ya bo mama. Esobukana. Ya bo papa. Brisé. Ya célibat. Brisé. Ya pauvreté. Brisé. Ya échec. Brisé. Ya humiliation. Brisé. Au nom de Jésus. Brisé. Epela moto. Ebela. Eyamba fire. Eyamba. Yo. Lelo. Ozobima lelo. Ebima. Ozobima lelo. Ozobima. Ozobima lelo. Ozobima. Chauffeur. Pelissa. Chauffeur. Pelissa. Chauffeur. Pelissa. Chauffeur.
Pelisa. Chauffeur. Osabima. Epeli. Osabima. Epeli. Osabima. Epeli. Osabima ya. Epeli. Osabima. Ekozometa maboko. Ososambela. Aïe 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 aïe. Aïe aïe aïe. Epeli. Risoto kiriaba. Moto. Aïe aïe aïe. Moto. Risoto kiriaba. Moto. Ya ya bimana kati. Moto. Ya sambela. Moto. Pelisa moto. Moto. Pelisa moto. Prison nyonso. Pelisa moto. Il y a 2019. Pelisa moto. Il y a 2018. Ya ya pelisa. Il y a 2020. Ya ya pelisa. Les lots. Shakapride. Epe la moto. Yepela. Epe la moto. Yepela. Epe la moto. Yepela. Epe la moto. Yepela. Les lots. Lelo. Nazobima. Ozabima. Les lots. Lelo. Nazobima. Kolembateo. Les lots. Kolembateo. Nazobima. Kolalateo. Au nom de Jésus. Ozabondela. Nazobima. Ozosambela. Prison nyonso. Kolembateo. Il y a pauvreté. Il y Kolalateo. a échec. Mato Il epeli. y a limitation. Lelo mukolo na yo. Follow. Lelo mukolo na yo. Yahweh. Lelo mukolo na yo. Jésus. Shikapriaba. Pourquoi les lots? Shikapriaba. Moto epela. Shikapriaba. Prison nyonso. Ya baba baba. Il y a kinoki. Ya baba baba. Il y a célibat. Ya baba baba. Il y a limitation. Ya baba baba. Il y a échec. Oh my goodness. Yahweh. Oh my God. Follow. Sambela. Follow. Bondela. Moto epela. Bondela. Moto epela. Buka yango. Le feu. Bimana kati. Aïe aïe aïe. Ozobima. Les lots. Ozobima. Yahweh. Ozobima. Epeli. Ozobima. Moto. Epeli. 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 Moto. Aïe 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 aïe. Moto. Aïe aïe aïe. Chauffeur. Chauffeur. Les gosons chauffeurs. Moto epeli. Les lots. Pelisa. Au nom de Jésus. maboko na etala chair si j'ai Mikono yako suka ya nione prière mazabao. Maombi ya mwisho. nazolinga osambela yaya Ningependa uombe mpendwa. bible lobi Biblia Josakim inasema Josakim Yehoyakini bachange bilamba wakambadilisha mavazi. bilamba ya prison etikali Mavazi ya gereza ikabaki, alati bilamba ya nkembo akavaa mavazi ya utukufu. yo bilamba nyonso ya prison We mavazi yote ya gereza, elamba ya maladie mavazi ya magonjwa, ya humiliation ya madharau, ozopasola yango unaipasua. ntango ozopasola Wakati unapasua, ozomarche uko unatembea, olobi na kombo na Yesu unasema kwa jina la Yesu, je sors niko natoka na prison ya maladie mugereza ya na magonjwa, pasoli naipasua. elamba nyonso Vazi yote ya cancer ya kansa, ya tumeur ya ya kidonda, diabete ya diabete, na pasoli yango naipasua na kompo na Yesu kwa jina la Yesu. bilamba nyonso ya chômage Kila mavazi ya kukosa kazi, bilamba nyonso ya manque mavazi ya na kukosewa, pasoli yango naipasua, na pasoli yango naipasua. ntango ozosambela Wakati tuko naomba, ozomarche uko natembea, ozodeklare uko nasema, kaka ndenge ozodeklare kitu utasema, nde ndenge kozala jambo itafanyika loba na kompo na Yesu kama Kristo kwa jina la Yesu. je sors Niko natoka au nom puissant de Jésus in Jesus mighty name. na prison nyonso Mugereza yote ya maladie ya magonjwa, ya pauvreté ya umasikini, ya échec ya kushindwa, je sors niko natoka bilamba nyonso mavazi yote ya opprobre ya aibu, ya ya humiliation madharau, lelo na pasoli leo yako naipasua, ya maladie ya magonjwa na pasoli yako naipasua, na pasoli yako naipasua, pima pasola pasua. oza komarche Ay, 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 ay. ozopima Uko na tembea, ozopasola uko na pasua, déclaré au tangaza nom de Jésus kwa jina la Yesu. Le feu. Ozo pasola yako. Déclarez. Déclarez. Déclare sur ta vie. Yesu Les lots. pasola Au nom de Jésus. bilamba ya seliba, Les lots et pasuka. elamba ya seliba, Et pasuka. elamba ya pauvreté, Pasola. elamba ya matanga, Pasola. elamba ya matanga, Pasola. elamba ya seliba, Pasola. elamba ya kolela, Pasola. elamba ya opprobre, Pasola. elamba ya soni. Pasola. Oh my goodness, Epeli, epeli. oh my goodness, Epeli, epeli. oh my goodness. Epeli, epeli. Pasola, Ekozobakisa moto. pasola ya Lelo. lelo, Elamba nyonso. pasola, Il y a cancer. pasola, Il y a tumeur. pasola, Il y a infection. pasola, Maladie chronique. Infection. pasola, Lelo. lelo, Maladie pasola, héréditaire. pasola, Egozotambola. pasola, Lelo. hey, Ezopasuka. hey, Et là-bas, hey, il y a prison. hey,
Epasuka. Epasuka. Et là-bas, il y a malédiction. Il y a condamnation. Autre péli. Autre péli. Jésus est. Olo. Autre péli. Et là-bas, et Oumeli. Pourquoi il y a les lots? Tozo déchiré. Tozo déchiré. Tozo déchiré. Tolébi. Et là-bas, il y a humiliation. Il y a blocage. Il y a retard. Il y a recul. Il y a rétrograde. Colo. Hello. Autre pela. Hello. Autre pela. Le feu. Autre péli. Jésus est. Yahweh. Hello. Onote. Loba na kompo na Yesu Kristo. Na keko longola. Santé na ngai. Finance na ngai. Na maboko ya bandoki. Eloko na nga nyonso. Oyo eza na prison ya mulili. Lelo eke kopima. Lelo eke kopima. Soki eza na se ya mai. Soki eza na poubelle. Soki babwaka yango na zamba. Lelo ezopima. Lelo ezopima. Lelo ezopima. Lelo ezopima. Peta maboko bimisa yango. Epeli. Eloko na yo. Oyo batia na poubelle. Oyo batia na WC. Oyo batia na toilette. Ezobima. Ezobima. Votre peli. Votre peli. Ego zobeta maboko. Eloko nyonso. Oyo babuaka. Na fosse septique. Lelo longola. Lelo longola. Oyo babuaka na zamba. Oyo babuaka na mai. Le feu. Le feu. Le feu. Onote. Tombola maboko na pambola yo. Inua mikono ndani ya kubariki. Tombola maboko na pambola yo. Inua mikono ndani ya kubariki. Na début ya musalo na bisa ko na mona ki 160 personnes. Mwanzo hii kazi nilikwambia niliona watu 116. Sala na kontima. Uwe na imani. Okeko koma parmi le premier abatoana. Utakuwa miongoni ya wa kwanza ya wale watu. Tombola maboko na pambola yo. Inua mikono ndani ya kubariki. Lobi eza vendredi. Kesho ni siku ya 5. Eliko loba lokola lobi ekoza la finale. Ni kama vile kesho ndio siku ya mwisho. Parce que lobi ekoza la prière ya makasi. Kwa sababu kesho itakuwa prayer makali. Avato clôturer musala na biso dimanche na anniversaire église. Kabla tumalize kazi yetu Jumapili siku ya kuzaliwa ya kanisa. Nazobonde la yo bien-aimé. Niko na kuomba mpendwa. Lobi tozoya avant. Kesho tutakuwa mbele ya wakati. Tokozana tamula hii ya prière. Tutakuwa na wakati mrefu wa maombi. Nazana kontima. Na niko na imani. Cette fois-ci. Mara hii. Ukoluwe l'Éternel. Utamtukuza Bwana. Loba mbele zambia tombola. Amen daddy. Loba mbele zambia matisayo. Amen my father. Et je crois. Na mimi naamini. Que Dieu est fidèle. Mungu ni mwaminifu. Amen amen. Amen daddy. Dieu est fidèle. Mungu ni mwaminifu. Ndimelanga yaya. Uniamini mpendwa. Okikoyoka lisusu. Utaenda sikia tena. Na yebite. Sijui. Zambo kutika kaite. Huyu Mungu wa daddy hautamwachaka. Tombola na pambola yo. Inua mkono ndani ya kubariki. Tombola na pambola yo. Inua mkono ndani ya kubariki. Tombola na pambola yo. Tombola loboko mbali likolo. Inua mkono wa kuume juu. Na pambola yo. Ndani ya kubariki. Maboko na yo etala chair. Mikono yako angalia madhabahu. Après prière ukosimba semence na yo. Kisha maombi utashika mbegu yako. Ton offrande. Sadaka yako. Oye kotia likolo ya hotel. Unaitia juu ya madhabahu. Na kombo na Yesu Kristo. Jesus. Le Dieu de David. Oh my goodness. Le Dieu d'Abraham. Le Dieu d'Isaac. Le Dieu des apôtres. Alléluia. Le Dieu des prophètes. Oh Jesus. Zambo azalaka azali pe akotika la kozala. Oh hallelujah. Batu balekaka me yo zambo tika lilibela. Oh my goodness. Namona te moto ayaka koluka yo ayokisa masoni. Never. Babeli bazwa lobiko. Amen. Bakangami bakangwama. Hallelujah. Bato ba problème bazwa solution. Oh Jesus. Kolo ebele ya bato yo baye pana yo na poko lelo. Chaque moto azana mitungisi na mituna na bakomba na ba problème na ye.
Et na kati na bango ba yebi ke yonde mopesi solution. Hallelujah. Avant que na loba bandimi. Jesus. Que nzambo za solution na bango. Yes, Lord. Zambe na ngai telema na pokwa lelo. Sembola loboko na yo. Jesus. Prison nyonso. Oh my goodness. Spirituel satanique. Esika bakanga santé. Jesus. Esika bakanga mbongo wa mon frère ma sœur. Musala na ye. Esika bakanga ngo soki na se amai. Soki batiango na mulangi. Lelo zopima. In Jesus' name. Na kompo na Yesu Kristo. In Jesus' name. À ma qualité de l'homme de Dieu. Hallelujah. Sentinelle on zambe établira ki na temple oyo. Esika nyonso ba mema finance na yo. Na landi yango par la foi. Amen. Et sous l'onction du Saint-Esprit. Alléluia. Na ke ko briser prison wana. Na ke ko briser porte wana. In Jesus' name. Yampa musala na yo. Je reçois. Na kompo na Yesu In Kristo. Jesus' mighty name. Yampa mpongo na yo. Je reçois. Na kompo na Yesu In Kristo. Jesus' mighty name. Yampa santé na Je yo. reçois. Yampa voyage. Je reçois. Eloko bapoto la yo. Oh my goodness. Ok ko récupérer Je yango. reçois, Daddy. Merci Saint-Esprit pour la restauration. Oh, thank you, Holy Spirit. Namoni nzambe kozongisela yo eloko bungisaki. Oh my E ya turu oyo ekoleka oyo zwaka avant. Je reçois. Na kompo na Yesu In Kristo. Jesus' name. Ekosimba yo etumbelo oyo. Oh, hallelujah. O récupérer nyonso oyo Mungu na ibaki yo. Oh, Jesus. O recouvrir. My goodness. Merci Saint-Esprit. Thank you, Holy Ghost. Na kompo na Yesu Kristo In boko. Jesus' mighty name. Matamba nguzambe apambola yo. Andaraka Mungu ataza.